Tae mai ana te whānau Butler ki te kohanga reo i poipoi i ngā tamariki me ngā mokopuna o te whānau me te hāpori whānui o Whareroa i Tauranga Moana. Kei konei kē mātou i tata nei nā, ā, te whaiwhai haere taku mokopuna. Koinei tētahi o ngā kohanga reo i haere atu i a ia e tamariki ana. Nā, kua hoki mai i tāwāhi rā, me wētahi pūtea koha, ā, wētahi taonga, kākahu hoki, hoatu ki ngā tamariki ki tēnei o ngā kohanga reo o Tauranga Moana. E poho kereru ana te koroua ki tāna mokopuna kua eke Tangaroa i tāna hākinakina me tāna pākihi. I tērā tau i tīmatahi ake ēnei mahi i roto a Matapihi, i tērā kohana reo ōna, ā, wēnā tētahi anō i ngā kohana reo i haere atu ia, ā, i tēnei wā, haramai ki konei, ā, tana hononga ki tēnei ōna marae, taha whānau ngātahi. Feels awesome to come back to Whareroa, uh, to the kohanga here, because I haven't been here since I was about four years old. So special and to be able to um, give this taonga and ngā kākahu and stuff to them is uh, pretty cool. So uh, happy to be here. Ko te tuku aroha mā te koha i tētahi o ngā papa eke ngaru ki te kohanga i poipoi i a ia te mahi o te rā nei. So the korero behind this board, so all the patterns we have on here are all part of the collection. So um, Henare and Maya, the artists from uh, Tauranga, and uh, we've actually uh, created uh, new designs that represent our um, uh, surfing specifically. So you can see how they turn sharp here and here before the pūhoro. That represents the turns of surfing. I tērā tau ka whakarewa a Kehu i tōna pākihi kākahu e kīia nei ko Taikehu. Hei ākuanei ka whakarewa i a ia tētahi rārangi kākahu tamariki. The pūhoro represents, you know, your turn when you come back and cut back to the power of the waves. So all the kōrero is super relative to um, what we do on the moana. So um, really lucky and um, grateful to have them on board as well to um, help to make my story into real life. Ka kite koe i te kōpahi o te ngaru, koinā tētahi o ngā taonga ka kohaina ki te marae, ki te, te kōhanga reo nei nā, ā, me wētahi atu kākahu. E, kare te tino mōhio he aha kē ngā kākahu engari e rua hoki ngā pēke kai reira e kī ana i te tangata, ā, te wati ki ngā kōrero nei. Ko te tumanako ka pakeke mai ēnei tamariki o te kohanga ki te whai i o rātou moemoea pēnei i tēnei raukura o Whareroa. Ciara Williams, Maaukaha.